Тӗп хула ертӳлӗхӗ пултаруллӑ та маттур ачасене тупса палӑртас тата вӗсене аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Кӑҫал чи хастар 28 ачана Сочи хулинче ҫулсерен иртекен вӗрентӳ лагерьне кайма пулӑшнӑ. Сочи хулинче вырнаҫнӑ «Сириус» вӗрентӳ центрне 2014-мӗш ҫулта Олимпиада иртнӗ вырӑнта йӗркеленӗ. Ку пулӑма Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ырласа йышӑннӑ. Центр тӗллевӗ – пултаруллӑ ачасене тупса палӑртасси тата вӗсене малалла аталанма пулӑшасси. Чӑваш Енре пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли мел сахал мар. Анчах та ку ҫителӗксӗррине ӑнланаҫҫӗ тӗп хулари вӗрентӳ пайӗнче тӑрӑшакансем. Ҫитӗнекен ӑрӑва аталантарма ытларах фестивальсемпе конкурссене хутшӑнтармалла тесе шутлаҫҫӗ. Вӗрентӳ лагерьне лекме ҫӑмӑл мар. Унта тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухнӑ чи маттур ачасем ҫеҫ хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал унта Шупашкарти иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш тата 44-мӗш лицейсенче тата пӗрремӗшпе пиллӗккӗмӗш гимназисенче ӑс пухакан 28 ача кайма тивӗҫнӗ. Вӗсене паян дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Сӑмах май, центр ҫулталӑкӗпех ӗҫлет. Сакӑр ачана пӗр харӑс кашни уйӑхра тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Программа 24 куна тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.